Bundì mularie! Chê altre dì, vagant pai social, mi è saltade fôr la foto di un paisut che si cjate sot de aghe di un lât. E subit o ai pensât: ce figade! Ma saveiso cuâl che al è il biel? Che chest paisaç di no crodi a si cjate propit in Friûl. E alore o soi lât a informâmi e vuê us conti une storie pardabon interessante, che tancj no cognossin, parcè che si piert te bielece dal lûc. Movade, Fleur e Redone a son chescj i nons dai trê paisuts sot de aghe, o, par dîle miôr, di ce che al reste di lôr e al ten inmò bot. Chestis ruvinis a si cjatin tal jet dal lât di Redone, un lât artificiâl biel come pôcs, cuntune aghe verde come il smeralt. Tra l'altri, il lât al fâs part dal Parc Naturâl des Dolomitis Furlanis, che al è ancje patrimoni de UNESCO. Si domandarês: ma cemût ise che a son rescj intun lât? Ve che us conti la storie, cuntune brute fin, dal borc di Movade e dai paisuts dongje. Fin sul imprin dai agns 50, a jerin puescj ancjemò plens di vite, ma tal zîr di pôc a tachin a rivâ societâts cun chê di sfrutâ il teritori. Chestis a decidin di cjapâ part a un grant progjet par fâ sù une dighe e sbarâ il cors dal Midune. In cheste maniere si sarès creât un grant bacin artificiâl par produsi energjie eletriche. I lavôrs a van dal 1947 al 1951 e la opere le clamin Diga di Ponte Eracli. Cheste struture, però, blocant il cors dal Midune, e cause la inondazion di une part de valade e le aghe a glot i trê paisuts, che a son propit a mieze strade tra la dighe e il lât di Redone. I puers abitants a puedin nome lâ vie di corse e lassâ lis lôr cjasis par lâ a stâ di altris bandis, come Redone Gnove, che a nas dongje dal lât, opûr tai paîs li ator. Une storie dolorose, ma che e à ancje un vêl di misteri. Di fat, une liende a conte che tes ruvinis des cjasis al vagoli il spirit di don Basilio, il plevan de borgade. Al zire par difindi il borc de erosion de aghe e par protezilu de strie che a vûl cancelâ par simpri il ricuart dal paîs. Bon, tra il spetacul des cjasis che a vegnin fôr dal lât e i siei misteris, us ai contât cheste storie curiose e o speri propit che us vedi cjapât dentri. E se e je lade cussì, fracait il poleâr e iscriveisi al canâl chi sot. Mandi!